Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Asawaḍ Yelli, iswi n JSK, micro ouvert. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi ɣef wayen i d-iḍerrun dagi ɣur-neɣ, ad d-nawi kra isallen, ad d-nawi kra ɣef kra n leqdicat, ladɣa ayen icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, tarbaɛt i nettabaɛ s yisem-nneɣ les supporters n la JSK, u diɣen d aneɣmas qui vous présente les informations icudden ar wayagi-nni. D tadwilt, ad tt-id-nesmektay akken, axaṭer llan wid i d-ikecmen i tikkelt tamezwarut ar tedwilt-nneɣ, ɣef wayagi-nni ad d-nesmektay dima d acu-tt tedwilt-agi, win ara d-ikecmen i tikkelt tamezwarut, ilaq ad iẓer d acu-tt la vidéo-yagi-nni, d acu-tt l'émission-agi-nni. Donc, la vidéo-yagi-nni, wid ara d-iwalin mbeɛd tadwilt-agi-nni en différé, meɛna-s la vidéo, ilaq ad teẓrem belli d yiwet n tedwilt i d-ittɛeddayen di Kabylie News Télévision, di YouTube, anda i d-tili tedwilt-agi-nni mkul ass, ḥaca ticki ur nezmir ara, ɣef 9 n yiḍ d asawen, ɣef 9 n yiḍ alamma neɛya. D wagi d le principe, meɛna-s ad neqqim arma d 9:30, arma d 10, arma d 10:30, 11, yiwen wass neqqim armi d 12 n yiḍ, axaṭer teḥma lhedra, aṭas i yebɣan ad d-yawi awal ɣef wayen i d-newwi, neqqim 3 swayeɛ en direct, akkagi, di tedwilt-agi-nni. Ihi, ass-agi diɣen nuɣal-d bac ad d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun dagini. Tamezwarut, ad d-iniɣ kan, ass-agi d imensi n novembre, imensi n novembre akken qqaren, axaṭer azekka d 1er novembre, d ass amenzu n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Ɣef wayakini, ass-a dagini, tameddit n wass-akini, zdat n wexxam n tɣiwant, n wexxam aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu, yella-d unejmuɛ dinna, ilemẓiyen d igerdan d tulawin, aṭas i d-yerzan ar dinna, bac ad ficṭin, wa d-inin d acu i bɣan, bɣan ad tbeddel lḥala n tmurt, bɣan ad ibeddel système politique n tmurt, qqaren-t-id ɛinani, mačči s tuffra, yeddukel wawal-nsen. Donc, neḥḍer-d kra n tegnatin nṣewwer-awen-id en direct syenna. Donc, ass-agi, ilmend n waya, ad ken-henniɣ akken ma tellam, ad d-nini kan ass-akini ur ntettut ara, ur ntettut ara le plus important akkit ass-agi, imensi n novembre, ur ntettut ara i yimeɣrasen neɣ ccuhada neɣ les martyrs, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, wa d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen, wa i d-ifk, axaṭer d wid ɛzizen mliḥ ɣef tmurt-akini i yefkan idammen-nsen bac ad teḥyu, bac ad d-tuɣal ar imawlan-is i yefkan lerwaḥ-nsen, zzuzren idammen-nsen ɣef tmurt-akini. Donc, ur nbedd ara tadwilt-agi mebla ma netṛeḥḥem ɣef lerwaḥ-nsen, u ad d-nini diɣenni, ad d-nini nettmenni, neḍleb Ṛebbi ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen, yuɛer yiwen ad d-yekker, baba-s ur yeẓri ara llan kra, ur yeẓri ara même pas anda ttwaneḍlen, fkan lerwaḥ-nsen ɣef tmurt, ɣef wiyiḍ, bac ad sɛin tilelli, bac ad ɛicen iqerray-nsen ulin, di tmurt-nsen, mebla ma yerkeḍ-iten yiwen s quel que soit le motif. Donc, wagi d awal bɣiɣ ad t-id-awiɣ uqbel ad nebdut. Nniɣ-awen-id ass-akini, ass-agi akka tura, llan wid yettmanifestin dagi di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, nwala azal n, as-nini, 200 neɣ akka i d lɣaci i yelḥan akka, akka tura waḥed n rbeɛ n ssaɛa, nefṣ n ssaɛa, dagi di tlemmast n temdint, uqbel nnejmaɛen-d zdat n uxxam aqdim n tɣiwant. Inwet-iyi-d kan ma ṣṣut akken yetteffeɣ, akken ileḥḥu akken iwata. Ttwaliɣ Ḥakim Lunis, le fidèle l'émission, tanemmirt-ik Ḥakim, azul. Ttwaliɣ diɣen Murad Nand. Ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma ulac ad t-nrigli tura uqbel ad nkemmel isallen-nneɣ. Ma tzemrem ad d-tawim awal kan d amecṭuḥ, ad aɣ-id-tinim ma le son il est bien. Murad Nand yenna-d ṣṣut 5 sur 5, tanemmirt-ik, ihi nettkemmil. Nniɣ-awen akkagi tura, yettaweḍ-iyi-d ṣṣut akkagi, selleɣ-as ar dihinna, llan wid yettmanifestin dagi di tlemmast n temdint. Dans le cadre usmekti n novembre, les valeurs-ines d wayen nniḍen. Nettkemmil tura, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣer leqdicat n terbaɛt inaddalen, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la jeunesse sportive de Kabylie, d ayen kan belli imyuraren n la JSK qqlen ɣer leqdic-nsen, ar uheggi-nsen i temlilit ara d-yilin ass n 4 novembre akkenni di Belɛebbas, uɣalen ɣer les entraînements dagi deg unnar amenzu n novembre, u d tagnit anda iban-d belli yuɣal-d le gardien Ṣalḥi, donc yuɣal-d Ṣalḥi, lweqt-nni qal iɣab azal n ssmana, ami aṭas iɣeblan i itebɛen Ṣalḥi, imi ur d-iban ara, llan kra isallen i d-iqqaren yebɣa ad iruḥ, yeɛya dakini, llan wiyiḍ qqaren-ak il est affecté moralement, mbeɛd imi texṣer la JSK, u d netta i yellan d gardien, donc iɣaḍ-it lḥal, donc yesseḥseb mliḥ ɣef wayakini, d ayeffi i iɣab. D acu kan, Crif Mellal, nwala deg yiwen uɣmis, yenna-d akken belli il lui fait confiance, u ilaq ara d-iruḥ, nuḥwaǧ-it, nuḥwaǧ-it la JSK, ula d nekkni nuḥwaǧ-it. Cfiɣ asmi d-yewweḍ abrid amezwaru ilindi, nwala-t amek vraiment yelɛeb très bien. Tineggura-nni, ur neẓri ara d acu i s-yeḍran, yeqqel cwiya ar deffir. Meɛna c'est un grand gardien, il reste un grand gardien, Ṣalḥi, ad yekcem deg umezruy n la JSK quand même, yexdem ayen yezmer, voilà. Donc Ṣalḥi ad yuɣal, Juma diɣenni yeqqel-d, yuɣal-d ar tmurt, Lezzayer, mbeɛd mi d-yewwi le visa-ines, donc yeqqel-d, yewweḍ-d ar Lezzayer, yewweḍ-d ar dagi ar Tizi Uzzu, yettheggi iman-is, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, imahat ad d-yekki di temlilit n Belɛebbas, xas akkenni axir i la JSK ad tḥader, surtout i les matchs, i temliliyin ara d-yilin, la coupe neɣ la Ligue des champions africains. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ di lmesir, ad t-id-nawi akkagi. Donc ass-agi, yecba-d Rebbi, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, nefka-d kan isallen akkagi, ula d les interventions, balak ad sɛeddiɣ sin n wid ara d-issawlen deg uzal-akini, wwin-d awal ɣef la JSK. Ad d-iniɣ kan diɣenni, ass-akini yewweḍ-aɣ-id une sorte de communiqué neɣ un message de soutien di la page Facebook l'US Bni Dwala. Donc message-akini, nnan-d belli, amek i s-qqaren, la direction n Bni Dwala tettsuteni la direction n la JSK, di lḥala-agi i tella kan, u ṭṭleb i Crif Mellal ad yeqqim, wa d ibedd tlufa-s, voilà, u tcekkeṛ-it-id s waṭas, donc, voilà, c'est un message de soutien i d-yellan ass-akini di la page Facebook l'USB Douala qui apporte son soutien i la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ, peut-être ad awen-t-id-ɣreɣ, ma ssawḍeɣ ad t-id-ttaliɣ dakini, voilà, normalement, ur ẓriɣ ara ma yella, ur t-id-ufiɣ ara dakini. Malheureusement, ur t-id-ufiɣ ara. Wama tigi ad awen-t-id-ssaliɣ. Surfet-iyi, wama ur d-ɣreɣ le communiqué-akini i d-texdem l'USB Douala. Surfet-iyi dqiqa, imaɛat ad t-id-ssaliɣ, wa ad awen-t-id-ɣreɣ. Ǧǧet-iyi dqiqa, voilà. Dqiqa, ur d-ɣreɣ le communiqué-agi i d-tewwi di la page Facebook n Bni Dwala. D acu i d-yeqqar, d acu i d-yeqqar, d acu i d-yeqqar? Yenna-yak la direction de l'US Bni Dwala, à sa tête le président du CSA, Dahman Azem, apporte son total soutien au président de la JSK, Chérif Mellal, et l'encourage à aller de l'avant pour la concrétisation de son projet qui consiste à donner une autre dimension au club le plus titré d'Algérie. Très attaché à ce grand club et aux valeurs qu'il véhicule, et à l'instar des millions de supporters que compte la JSK en Algérie et à travers le monde, la direction du club d'Ath Douala estime que le président Chérif Mellal mérite tout le respect pour le travail colossal qu'il a effectué depuis son intronisation à la tête du club. À ce titre, la direction de l'US Bni Douala considère que le président Chérif Mellal a permis, en l'espace d'un temps record, à la JSK, devenue ces dernières années un quelconque club, un club quelconque, à sortir la tête de l'eau et à retrouver son statut et son aura. Ceci dit, la direction du club d'Ath Douala est convaincue que le président Chérif Mellal a la capacité et l'énergie voulues pour défendre les acquis et hisser encore plus haut ce grand club, que ce soit au niveau national que continental. Voilà, nous y reviendrons sur le sujet. Vive la JSK. Donc, di la page Facebook n l'US Bni Douala, d yiwen umsebɣi n la JSK i ɣ-t-id-iceyyeɛ s ttawil n Viber, yufa-t-id, yenna-d, iceyyeɛ-aɣ-t-id, donc newwi-yawen-t-id bac ad t-twalim. Donc, Chérif Mellal reçoit un soutien de la part de l'US Bni Douala qui l'encourage à continuer. Voilà, tura, ma tebɣam ad nɛeddi ɣer sin, tamezwarut, ma ad d-nuɣal ɣef wayen i d-yenna Chérif Mellal iḍelli, mbeɛd imi terbeḥ, mačči iḍelli, imi terbeḥ la JSK. Donc, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna, mbeɛd ad nsel i sin yimsebɣiyen, neɣ deux supporters n la JSK, d acu i d-nnan, neɣ ma tebɣam ad nɛeddi ayen iɛeddan iɛedda, bon, ad s-nini akkagi, ad nsel i winnat, i Smaɛil deg Uqbu, Smaɛil deg Uqbu, i ɣ-id-issawlen, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Allô, anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Aniwa? Anwa? Allô? Smaɛil deg Uqbu. Smaɛil deg Uqbu, lɛeslama-k a Smaɛil. Un supporter n la JSK, Jef Jumbo. Lɛeslama-k, oui, oui, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Acu ad d-iniɣ, ncallah ad tgerrez JSK, ad twenneɛ deg ubrid lɛali. Oui. Akka. Et le président, ad t-ǧǧen tranquille. Ad t-ǧǧen. D lqarar ad t-ǧǧen kečči, ad t-ǧǧen tranquille. Oui, d awal lɛali. Akka. D awal lɛali. De temps en temps, il faut, je sais pas, les anciens supporters de la JSK, ça c'est yiwen am nekki, yeɛṭik 50 c'est pas plus, ad ruḥeɣ ar stade. Ah oui, hein? Akka? Akka, lɛali. Lliɣ ttabaɛeɣ JSK d la Tunisie, anda truḥ ttabaɛeɣ, malgré-agi d ahi, Allah ɣaleb. Mačči d les couleurs i kerheɣ, neɣ ibaden i kerheɣ. Mais c'est les manières, quelques supporters, quelques supporters, qqareɣ ara la JSK, xelṭen. Akkagi? Absolument. Nekki, je vais vous donner des preuves. Des preuves, je dédie même le déplacement-ines en Tunisie, neɣ dagi, les Coupes d'Afrique, akk i d-tettṛaɛiḍ ara. Oui, hein. Akka, argaz lɛali. Oui, d lɛali. Nekki, je suis un jeune homme, 51 ans. Allah ibarek. J'aime bien la JSK, lliɣ zik d aṭaksiyur, tura aṭaksi-nni ḥebseɣ. Comme tura les supporters gratuitement. Oui. Anda i llan les matchs dagi deg l'Algérie, ttawiɣ-ten gratuitement. Oui. En Tunisie, ad truḥ ar restaurant, teddu ad yid-sen, ad truḥ lkar. Oui, d lɛali. Sɛiɣ les tickets n la Coupe d'Afrique, sɛiɣ les derniers matchs i nurar d la Tunisie, Allah ibarek, ma sha Allah, la JSK ɛla tidanha. Oui. Tura, ncallah, les jeunes-agi ad d-akin, ad uɣalen am ida, ad sɛun nnif. Oui, oui. Akka. D awal lɛali. Et le président daɣen, ilaq ad d-imil cwiya, il va inviter de temps en temps les anciens supporters. Oui. Que ce soit les joueurs-agi, ad sen-hedren, ad sen-hedren les joueurs-agi. Oui, oui. Llant leḥwayeǧ lɛali mliḥ. Oui. Llant leḥwayeǧ yesɛa tout supporter, yesɛa l'exemple le dirigeant, yesɛa le staff technique. Ilaq ad supporter, yeẓra d acu, tella cwiya la patte le supporter daɣen. Absolument. Le supporter, les joueurs ad ttwaqenɛen. Mačči agressivement, neɣ d l'intimidation, neɣ, je sais pas comment dirais-je. Il y a des trucs akken ixeddem l'entraîneur, mais le jour J pour un match, oui. De temps en temps, il faut intégrer les supporters, les anciens, ɣas d les jeunes-agi mecṭuḥen, yiwen sin, c'est pas des anciens, ad kecmen pour voir les joueurs, belli l'esprit-nsen toujours, ma yekcem ar lestad, ur yesɛi ara la violence, ur yesɛi ara liqader, xaṭer ma xedmeḍ un contact, un supporter d joueur, ur yezmir ad yerr lestad. Est-ce que ur yezmir ara ad yini, wallah, ɛriḍ liqima, di tira-agi, di ẓer kima tnayen, ad yexdem une faute, yesmeḥ usupporter-nni. Donc, il faut, ilaq lɛebd mliḥ ad ten-id-xedmen, c'est les dirigeants, wid i iḥemmlen JSK, ma tesɛam l'exemple, wid i yeskubren les supporters-agi, sensibiliser, d wigi. Aqbu iḥemmel JSK-agi xir n Uqbu. Mačči Amar. Oui, oui. Qwam dinna, tesɛam un cercle anda d-temlilem deg Uqbu? Ad k-d-iniɣ la vérité, nekki, nniɣ-ak-d nekki, mačči d acu d-ijebda iman-iw, de loin. J'aime JSK beaucoup, de loin kan. Je supervise, llan les jeunes, ttasen-d ar dagi, nekki, je suis un commerçant actuellement. Ben oui. Donc, j'ai quitté le taxi. Donc, acḥal d iberdan akka i ttqaɛeɣ-ten-id bac ad sɛuɣ ad ẓreɣ, est-ce que sɛan la chair de poule, ma sɛan lhiba i JSK, ttqaɛeɣ qqareɣ JSK-nwen awa teɛya, menna u kullec. Mais Rebbi yeẓra, pas mal. Ar daxel aywa. CRB-nni lɛebd, CRB, Allah ɣaleb, sɛan des bons joueurs, sɛan un bon recrutement, faut accepter la défaite. Allah ɣaleb. Absolument. Akka, argaz lɛali. D awal lɛali, d awal lɛali. Nesɛa nekkni les bons joueurs, mais nitni sɛan daɣen des bons joueurs. Le recrutement, ça, xedmen lɛali par rapport à nekkni. Nekkni, on l'attend. Les jeunes-agi, on va les attendre. Oui, oui. Durant la Coupe d'Afrique, ils ont bien fait un bon parcours actuellement. Actuellement, axaṭer cwiṭ cwiṭ, la JSK taf iman-is deg berra. Tura nekkni d championnat algérien, nekkni ẓerna JSK mačči am zik. Zik JSK tesɛa lhiba. Quand je dis tesɛa lhiba, mačči lhiba ur tesɛi ara actuellement. Mais les équipes tellement, on a perdu beaucoup de matchs les années passées par rapport au problème Ḥennaci, ainsi de suite. Et ben, tuɣal iruḥ le grain. Ccɣel ma tḥemmleḍ tesɛiḍ aḥbib-ik, d aḥbib-ik, d aḥbib-ik, mbeɛd tḥemmleḍ, le grain iruḥ, ɣas tettzuliḍ, le grain iruḥ. Voilà. JSK, c'est comme ça. Espérons, ṭwil ɣer fell-ak peut-être il y a des éditeurs i yebɣan ad d-ssawalen, et cetera. Oui, oui. Nekki, المهم, je suis un Akbouzien, je suis un vrai supporter de la JSK et j'aime la JSK jusqu'au bout. Mais voilà, il y a un pronostic pour la JSK. La Coupe d'Afrique, on va y aller loin. Inchallah. Tselleḍ-iyi-d, argaz lɛali? Inchallah, inchallah, Smaɛil. Allô? Ncallah, Smaɛil, ncallah. Allô? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Kemmel awal-ik. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Pour la Coupe d'Afrique, la Ligue des Champions. On va aller très loin, Ncallah. Ncallah. Akka? Ncallah. Axaṭer tura lukan i teffeɣ lweqt, yeɛni, après, d-ɛawdeɣ, mačči ass-agi, ad d-ɛawdeɣ, puisque tura ass-agi i d-ifkan supporter de la JSK, i d-ifkan numéro-agi-nwen. Oui, oui, d'accord. Ça fait plaisir. Oui. Ɛawed cwiya les idées, kra n ujdid ar JSK. Oui. Lakin, on va y aller loin de la Coupe d'Afrique, on va faire une surprise. Tanemmirt. Ok? Merci, Smaɛil. Tanemmirt. Allez, Ɛeslama akk, Tmellalt. Ini-as courage, ur teznuzu ara JSK ar lɛali. Mreḥba. Ini-as leɛnaya ur teznuzu ara. Ini-as atan tɛessam, belli bɛid. Ah, d'accord. Avec l'argent, c'est pas bon. Iwacu d-yusa ça? C'est pour, mi yesɛa les vidéos, ça, kul aql-aɣ deffir. On va pas le laisser. D awal lɛali. Espérons ad yeṭṭef, ad d-yawi la Coupe d'Afrique-agi, là au moins, oui, s wannect-agi, d ameqqran ad ikemmel. Inchallah. Tanemmirt a Smaɛil. Mieux que PSG, espérons. Inchallah, inchallah. Tanemmirt. Allez, eh ben, bon après-midi et au revoir à la prochaine, inchallah. Salam, salam, Smaɛil. Tanemmirt. Allez, au revoir. Tanemmirt i Smaɛil, donc, i d-issawlen di Bgayet, voilà, issawel-d, yewwi-d awal ɣef la JSK, yenna-d belli ar tama n la JSK, deg zik i s-iḥemmel, yenna-d, ilaq ad neqqim ar tama n Ccahid Mellal. Ad nsel tura diɣenni, donc, ad nsel tura i Zahir, Zahir di Bgayet. Zgelli Smaɛil deg Uqbu, surfet-iyi, ɣelṭeɣ, Smaɛil deg Uqbu, tura ad nsel i Zahir di Bgayet, asawaḍ ɣur-k a Zahir. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Lɛeslama. Aniwa? Anwa i d-yessawalen? Anwa? Bgayet, Bgayet. Bgayet, mais tesɛiḍ isem neɣ xaṭi? Zahir. Zahir, ini-d Zahir i Bgayet. Supporter-agi JSK. Oui, oui, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Eǧǧ l'équipe tranquille, ad texdem, ad txeddem, akka tfehmeḍ-iyi. Oui, oui, oui. Eǧǧ président-agi ad yexdem, atan d ajdid, ur yewwiḍ ara même pas ɛamayen, tfehmeḍ-iyi. Oui, oui, oui. Mačči tura, wala, ad tettexjajirem JSK, la fin de saison, tesɛam ddṛwa ad tehder les supporters. Xaṭer JSK d les supporters, mačči d président neɣ d ajwar. Oui, oui. Ilaq la fin de saison ad hedren, ad ẓren d acu i yexdem le président-agi. Ma d tura, ad t-ǧǧen ad yexdem. D awal lɛali. Ih, ur ilaq ara ad xedmen leḥwayeǧ, neɣ ferqen akka d wakka. Kul yiwen, surtout les pages-agi. Les pages-agi n Facebook i yexdem akk annect-agi. Oui, hein. Les pages-agi n Facebook. Ah, wa, soit les pages, llant waḥed mitin, wa ihedder akka, wa ihedder kra. Ih, tura xedmen lmacakil, la, bzaf, ur ilaq ara. Ssufuɣen meḥsub lekdubat, lekdubat, neɣ xaṭi? Ih, skiddiben, llant les pages skiddiben. Ouais. Llant les pages heddrent kan. Tfehmeḍ-iyi? Ih, après les pages, après tuɣal tekker deg les pages. La page akka d-ikkat fa, wa akka d-ikkat fa, ur fehmeḍ kra. Tura ad iruḥ akken, wa tt-iṭṭfen, ur sɛin ara tt-iṭṭfen. Ur sɛin ara, ulac. Anwa tt-iṭṭfen? Ulac. Anwa tt-iṭṭfen? Acu ma fkan lfukus? D aya. Ini-d kan terbeḥ iḍelli, amek i twalaḍ lmatch, ça va? Iḍelli, wala, ça va bien. Tuswar dayen. Désespéré-nneɣ. Oui, oui. Mais ilaq ara. Ilaq ara. Ilaq ad ulac. Tura JSK ad yuɣal ar zdat. La Coupe d'Afrique-agi, cfu ki d acu i yebna la, tura ad taweḍ les demi-finales à la finale. Akka? Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Les joueurs, ad d-yernu kra les joueurs, obligé, bac ad ilɛeb l'Afrique. Absolument, absolument. Ama d supporters-agi, tazwara snat, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Wa la page akka, wa tiqqar akka, wa. Oui, oui. Ad ten-id-yehdu Rebbi. D ayen i nettmenni, a Zahir. Mačči d lɛibad. Absolument. Ala, idrimen. Wallah, idrimen, idrimen. Tfehmeḍ? Ulac lfayda. Oui, oui, c'est ça. Oui, oui. Ilaq yiwen ad yessexdem lmux-is. Ulac idrimen aseggas-a, ɛna les supporters, ma yella yegla lqaɛa, lqaɛa nniḍen. Oui, oui. Lmuhim, d acu ddin, ad neddu ɣer Rebbi, inchallah. Tanemmirt-ik a Zahir. Merci. Merci mi d-tsawleḍ, tanemmirt-ik. Aya, bslama a Zahir. Bslama. Voilà, wiki d Zahir di Bgayet i d-yewwin awal, donc yenna-d ilaq ad neqqim, voilà, ad nessupporti la JSK, ad nkemmel deg ubrid, mbeɛd à la fin de l'année, dinna les supporters zemren ad d-inin ma yella tarbaɛt-nsen ferḥen yes neɣ ur friḥen ara. U dinna kul yiwen ad yetter les conclusions. Tura, aql-aɣ nessaweḍ-d, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ma tessawlem d lɛali, ma ulac, ur nettɛeṭṭil ara. Donc, d acu les matchs tura i d-mazal i la JSK, tettraǧu-tt lmatch contre l'USM Belɛebbas, ass n 4 novembre akka i zdat-neɣ, ad terzu ar dinna. Neḍmeɛ ad d-terbeḥ bac ad tkemmel. Attan tura di classement en cinquième position. Donc, tesɛa un retard quand même n sebɛa tneqqiḍin ɣef CRB, d tamezwarut. Muludya, ma terbeḥ timlilit-ines en retard, tezmer ad tessiweḍ ama wid nettat deg umkan amezwaru, nettat d CRB. Donc, il y a 7 points, tesɛa 7 points de retard ɣef le premier, la JSK. C'est pour ça ilaq ad terbeḥ, ilaq ad taẓ ar zdat, ad terbeḥ timlilit-agi n Belɛebbas, umbeɛd ad d-yaweḍ lklasiku-nni contre Lmuludya, ass n 9 novembre deg unnar n 5 juillet, dinna, ça va être encore la fête. Voilà. Donc, voilà, d acu kan ara d-iniɣ, ilaq ad tkemmel akkagi, une reprise psychologique déjà s lmatch i terbeḥ contre Ɛin Mlila, ilaq ad ikemmel uxeddim deg wayakini, d aya i nettmenni. Smektiɣ kan balak le résultat des rencontres iɛeddan, Cclef texdem match nul nettat contre Qsenṭina, Burǧ Buɛrariǧ texdem, texṣer zdat Lmuludya n Wehran sin yiswiyen ɣer yiwen, din i kan diɣen Franck Dumas ad yili ur s-ǧǧan ara ad yekcem ar wennar, akked les vestiaires, ɛla xaṭer ihḍer-d lhedra ur s-yeɛǧib ara. Donc, la commission de discipline. Ma d CRB terbeḥ contre Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac, JSK terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Ɛin Mlila, Magra texṣer zdat l'USMA sin yiswiyen ɣer yiwen, ma d Nnehd terbeḥ zdat n JS Ṣawra, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, d waki kan i nezmer ad t-id-nini ass-akini, y a pas grand chose à dire, nerǧu-t le deuxième match, match contre Belɛebbas, umbeɛd ad nehder. Umbeɛd, mi ara d-yili temlilit la 10e journée contre Lmuludya n Lezzayer, ad d-tili temlilit tis wass wis 11, JSK dakini contre JS Ṣawra. Umbeɛd, ass wis 11, ass wis 12, tilɣuɣa, ad d-tili d l'USMA contre JSK. Ass wis 13, d tilɣuɣa n la Ligue, ad d-tili JSK ad d-terzu d l'UMCO Wehran. Ass wis 14, d Burǧ Buɛrariǧ, ad terzu ɣur-s la JSK. Ass wis 15, d Magra ara d-yerzun ar dakini ɣer wennar umenzu n novembre, ɣer dakini, ɣer umenzu. Donc, la JSK qui va recevoir. D wikini i d isallen i wen-d-ḥawceɣ akkagi. Ma tebɣam ad tessiwlem dagi srid, en attendant ad tessiwlem i d-ttawiɣ lexbarat akini akkit. Ma nfuk wikini ur ssawlem ara, ad neḥbes, bien sûr, on va arrêter timlilit akini. Uqbel kan ad neḥbes complètement, donc azekka d ass amenzu n novembre, yesmektay-d donc l'anniversaire n tegrawla n tmurt n Lezzayer. Ad d-iniɣ kan deg wussan-agi i d-iteddun, ass 6 novembre, agraw aɣerfan n lwilaya Mexluf. Azul a Mexluf, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen. Azul, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ, ça va? Labas, lḥemdullah, i kenwi akk, kečč a Dda Muḥend, amek tgerrzeḍ? Ça va, aql-aɣ, le topo régulier, toujours fidèle au poste. Eh ben, très bien, lḥemdullah, yeɛni toujours nettwali tadwilt-agi, nettwali-tt en différé, mais nettwali-tt toujours. Eh ben, merci, merci, il faut continuer. Voilà. Tettunefk akka teswiɛt ad nsiwel, ma yella yella le direct. Lɛeslama-nwen, mi tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ da. Voilà. Tanemmirt a Dda Muḥend, tanemmirt. Voilà. Acu ara ɣ-d-tiniḍ a Mexluf? Acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, donc, par rapport à la victoire-nni n yiḍelli, donc, telha pour le moral, telha pour ad tkalmi cwiya les esprits. Oui. En même temps, ad aɣ-semḥen, ayen at iɛdawen-nni akk, les mouches-nni ad aɣ-semḥen, ad nessexreb-asen taswiɛt, xaṭer heggan-d akk iman-nsen. Oui. Ad aɣ-semḥen. Donc, sinon, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli d ṛṛay-iw, mais très sévère par rapport à la nouvelle direction-agi, à sa tête, Monsieur Chérif Mellal, avec les nouveaux joueurs-agi. Oui. Ilaq mkul yiwen zeg-neɣ, ilaq ad nessenɣes ciṭuḥ, bezzaf i ten-neḥreṣ, xaṭer ma treggmeḍ yiwen, amek i ak-d-yefka Dda Muḥend, jerreb kan deg iman-ik, keččini ma k-yeqqar yiwen diri-t wayen txeddmeḍ. La première chose i va txemmeḍ, ad d-tiniḍ ad ruḥeɣ, ad teɛyiḍ, truḥ-d deg wenwa txedmeḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Tesɣiḍ lḥal. Donc, wellah, nekkini, bu yecban, wellah lɛaḍim, Crif Mellal-agi, ma ssneɣ-t, le premier, yakk, asmi d-iruḥ ar JSK, ẓriɣ il existe Crif Mellal-agi. Oui, oui, absolument. Mais d acu, en 18 mois, yessauvi-d la JSK, neẓra yakk ur d-nettuɣal ara ar tidak-nni i iɛeddan, parce que nekkni ur nbennu ara lḥaǧa s le passé. Le passé, c'est du passé. Absolument. Neẓra amek i d-yufa JSK, yeẓra amek i yessauvi JSK ur teɣli ara. Parce que Dda Muḥend ilaq ad nehder tidet, parce que ma d-nini tidet, nḥellu. Oui, d awal lɛali. Donc, neẓra amek i yessauvi parce que sportivement la JSK tṣub. Alors, lukan tṣub JSK, wellah ma tuli-tt-id akk, Dda Muḥend. D awal lɛali. Donc, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, argaz-agi yewweḍ-d, yewwi-d les moyens-ines, la ixeddem ayen imi yezmer. Bien sûr, quand je dis argaz-agi, parce que un grand homme, c'est quelqu'un qui est entouré d'une bonne équipe daɣen, hein. Oui, oui, oui. Ur nessenɣas ara di lqima n widak i ixeddmen yid-s. D awal lɛali. Yessauvi-d JSK deg uɣelluy, il a nettoyé, fiḥel ma nuɣal ar tidak-nni akk n zik, il nettoyé l'environnement, yerra-d JSK, Allah ɣaleb, il est visé parce que c'est la grandeur n JSK, c'est JSK qui est visé. Oui, oui. Xaṭer lukan ad yettixer ass-agi, a Dda Muḥend, lukan ad yettixer Crif Mellal, y a personne qui va parler de lui. Quand on parle de Crif Mellal, c'est la JSK qu'on vise. Donc, d acu ara k-d-iniɣ, yexdem une équipe, yerra-tt-id à l'Afrique. Ass-agi ma twaliḍ des joueurs, ak-qqaren les joueurs d-yewwi, xir lukan ad telɛeb temɣart deg yemma, wala c'est pas vraiment un constat wagi, neɣ mačči d lfutbol a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Izad cwiya Arezqi i ɣ-d-yessawlen. Izegged awal cwiya. Ulac l'équipe, neɣ, a Dda Muḥend, teẓriḍ tura d acu la d-qqareɣ, quand tu perds un homme de la taille de Rebrab, c'est pas n'importe qui ad d-qqaren yempawel. C'est l'Algérie i yempawlen. C'est pas juste Mellal, quand on perd un homme de la taille de Rebrab. Absolument. Oui, oui. Donc, les grands pays, a Dda Muḥend, neɣ les pays qui se respectent, i iḥemmlen tamurt-nsen, des gens comme Rebrab, on les appelle les fleurons économiques. On leur donne un tapis rouge. Absolument. Donc, kini d ayagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, cwiya leɛqel, ilaq ad nili derrière lui, xaṭer nekkini ttwaliɣ autrement, xaṭer lukan ad iruḥ Mellal, c'est JSK qui va payer le coup. Alors, c'est pas à souhaiter. Ur d-nenni ara belli ad yeqqim Mellal, ur d-nenni ara belli Mellal, c'est sa propriété. Donc, ilaq ad neqqimet kan di lfutbol, ad neqqimet kan di JSK, parce que ayen akk i d-yeḍran a Dda Muḥend, akk awal-agi, akk ruḥu-agi d-kkren, c'est un non-lieu. Iruḥ Dumas, neɣ yeqqim Dumas. Dumas, c'est un employé de la JSK, a Dda Muḥend. Ah oui, oui, oui. Ah, son boss, c'est monsieur Mellal, c'est monsieur Mellal qui le paye. Oui, oui. Akka a Dda Muḥend, neɣ ala? D awal lɛali, absolument. Ass-agi, ma yella tebɣam ad nexdem, mačči d le procès populaire Mellal ad nexdem, mais ma yella tebɣam ad nuɣal les vidéos i iɛeddan, monsieur Dumas yenna-d belli ur leɛbeɣ ara le titre. Si vous voulez que je joue un titre, c'est pas avec moi. Oui, yenna-t-id akini, yenna-t-id ilindi, ha, ilindi. Ilindi. Ma tecfiḍ a Dda Muḥend daɣen, ma tecfiḍ d acu d-yenna Dumas, avant la fin de l'année, ad ihedder, ad yettmeɛɛin, moi j'aime les voyages, il préparait sa sortie. Ur s-sliɣ ara nekkini, mais nnan-t-id. Ma akken i d-yeqqar, yenna-ak j'aime les voyages. D'ailleurs, le dernier match de la conférence de presse-ines, yenna-d belli vous posez les questions que vous voulez, mais ne parlez pas de mon avenir à JSK. Oui. Donc, ass-agi, Dumas yexdem ayen yexdem, yettuxelleṣ, iruḥ, ad isahel Rebbi fell-as. Nekkini, à mon avis, d ṛṛay-iw, ad yeqqim kan d ṛṛay-iw, mais bac ad t-nerr c'est un héros, non, JSK, elle est plus grande que Dumas. D'ailleurs, ma tecfiḍ a Dda Muḥend, bɣiɣ kan ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, ad d-siwlen watmaten-nneɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, d'ailleurs, parmi, d'ailleurs, asmi tebdiḍ les premières émissions n tedwilt-agi, ma tecfiḍ, nessawal-ak-n. Oui. Ma tecfiḍ ad nwali, d'ailleurs, ufiɣ-d la vidéo-nni, uɣaleɣ ɣur-s, sawleɣ nekkini s timmad-iw, nniɣ-ak-d, Dumas am uẓerẓur, ad iruḥ ad d-yawi azemmur, ad iruḥ, mi Mellal la yettḥar ɣef tzemmurt-nni. C'est une belle image, oui, oui, absolument. Wallah lɛaḍim, ar akka i tt-id-nniɣ. Donc, ur k-skiddibeɣ ara, donc, Dumas, ass-agi, di Lburj, il cherche, comment on appelle ça, il cherche ses intérêts, et puis c'est légitime, atan Rebbi. Oui, absolument. Donc, d ayagi kan i bɣiɣ, a Dda Muḥend, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i supporters, i Leqbayel-nneɣ, restez derrière cette équipe, restez derrière, wallah lɛaḍim, c'est juste un petit réglage, on a une très très bonne équipe. Oui. Mais ilaq daɣen ad neqqar tidet, xaṭer ma d-nini ayen d aɣ-iqerḥen, am akken ad t-id-ɛawdeɣ, nesseḥluy-it, xaṭer muqel kan anda tt-nessekcem nekkni, ur d-neqqar ara les voyous, ur d-neqqar ara les pseudo-supporters, ur d-neqqar ara, ad d-nini wigi ixedmen akka, muqel s anda tt-skecmen. Muqel s anda t-nerra. Ça fait quatre matchs ayagi, à huis clos, neɣ trois matchs, ur d lɛib. Quatre matchs à huis clos. Sin à l'extérieur. Sin à l'extérieur. Alors, d acu twalaḍ anda tt-nerra, que ça soit financièrement, déjà, twalaḍ la situation n tmurt, twalaḍ la situation. Ass-agi, a Dda Muḥend, bɣiɣ kan ad fakkeɣ ɣef lhedra-agi. Il y a des, comment on appelle ça, des clubs i ikecmen di les crises, ur sen-nsell ara am annect-a i la nxeddem leɛyaḍ-agi di JSK. Oui, oui, absolument. Donc, ad d-yehdu Rebbi, cwiya le filtre, mačči lehḍer, xaṭer rregmat yeshel, ilaq ad nebnut. Absolument. Voilà, donc, d acu ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, awal-iw ar dagi, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ belli, voilà, vive la JSK, vive widak akk tt-iḥemmlen, vive Dda Muḥend, vive Jeddi Mellal. Merci, tanemmirt-ik a Mexluf. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ a Mexluf, tanemmirt-ik. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Mexluf, di Lkanada i d-issawlen. Donc, il a remis les choses dans le contexte. Tanemmirt-ik i Mexluf. Ttwaliɣ kan di le Top Chat, wid i d-yewwin afud i Ccetti, i d-yennan belli iruḥ di la JSK s lebɣi-s, d netta i insistin bac ad iruḥ. Ttwaliɣ dihin Murad ad d-isteqsi-yi-d, yenna-yi-d: as-tu des nouvelles sur Lounes Temzi? Oui, ad plus Lounes Temzi di Berbère Télévision. Tineggura-agi ur t-nettwali ara, nwala tennulfa-d une autre émission ɣef waddal, ad d-nezzi waddal waqil i s-semman. D acu, Lounes Temzi, quand même, c'est une icône BRTV. Neḍmeɛ kan imahat ad d-yuɣal rapidement ar Berbère Télévision, parce que ixeddem quand même lxedma icebḥen, xas nekk xedmeɣ yid-s, bon, nexdem dans le même média, nexdem, collaborer yiwen n lweqt yid-s, d argaz lɛali, il est correct, ixeddem lxedma lɛali. Donc, voilà, ḍemɛeɣ Lounes Temzi ad d-yuɣal, mačči ḥaca kan netta, yella Muḥend Qasiwi diɣenni, ama d lebɣi imḍebbren n Berbère Télévision, ur ttserriḥen ara ad ruḥen. Les icônes, c'est des icônes Berbère Télévision. Enfin, nniɣ-t-id akka à titre peut-être sentimental, imi xedmeɣ yid-sen, mais ẓriɣ belli, à force ttwaliɣ, ttabaɛeɣ, xeddmeɣ en même temps, ttwaliɣ Berbère Télévision, découvriɣ-tt-id à la fin, tt-id-découvriɣ, yeɛni, lḥaqiqa. Xeddmen lxedma lɛali, nettmenni Lounes Temzi ad d-yuɣal, ad tkemmel tedwilt-ines Addal Plus, ixeddem un très grand travail. Voilà, d ayen zemreɣ ad k-t-id-iniɣ, a Murad, ur ẓriɣ ara anda d-yeggra, balak yewwi kan lkunji, balak, voilà, yewwi lkunji, neɣ balak ixeddem la réalisation, neɣ ur ẓriɣ comment est-ce qu'il travaille. Mais j'ai remarqué effectivement, Lounes Temzi ur d-iban ara acḥal ayakini. Walaɣ il y a une nouvelle équipe, txeddem une autre émission, qqaren-as ad d-nezzi waddal waqila. Donc, un tour d'horizon du sport, en quelque sorte, s trumit. Voilà, Muḥend Qasiwi, Lounes Temzi, tella l'équipe n Berbère Télévision tbeddel, ɛla kulli ḥal, kulci yettbeddil di ddunit, wacu yettɣiman deg umkan-is. Ula d Ǧahida diɣenni tella txeddem la culturelle, di Berbère Télévision ur d-tban ara. Ur neẓri ara, balak il y a un nouveau plan de fonctionnement de Berbère Télévision. Neḍmeɛ kan meḥsub, à titre de téléspectateur de Berbère Télévision, neḍmeɛ ad d-uɣalen akkit, quand même, c'est des icônes. Ils sont liés à Berbère Télévision. Ur nezmir ara ad npensi Berbère Télévision ma ulac Lounes Temzi, Muḥend Qasiwi, Ǧahida, Kamal Tarwiḥt, Saḥel, d wiyaḍ nniḍen. Voilà, donc, ḍemɛeɣ ad d-uɣalen, personnellement, je l'espère de tout cœur, bac ad d-uɣalen akk wikini, ad kemmlen leqdic-nsen i Berbère Télévision. Voilà, nniɣ-t-id à titre personnel, ur ẓriɣ ara qu'est-ce qu'il est devenu Lounes Temzi, imi d-yenna Murad, tefkiḍ-iyi tagnit bac cwiya nekki ad d-hedreɣ ɣef temsalt-akini, parce que nettmenni-as lxir am JSK, am Berbère Télévision, nettmenni-asen ayen lɛali kan i sen-nettmenni. Imi ten-nḥemmel, win c'est un média, wagi c'est une chaîne télévision, la première chaîne i d-iheddren taqbaylit di ṣṣbeḥ ar tameddit. Donc, on ne peut pas oublier leḥwayeǧ-agi. Voilà, asiwel ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ma ulac, neḥbes. Nekkini ad hedreɣ, ad ɛyuɣ, neɣ netta tadwilt-nneɣ tbeddu ɣef 9, aya ma neɛya. Ɣef 9, la devise-nneɣ, tadwilt, ad nebdu ɣef 9 alamma neɛya. Voilà. Donc, ma ɛyiɣ, lhedra ur d-tsawlem ara, c'est normal, ad neḥbes. Donc, voilà. Yella wi d-isawalen syakini, mais yekkupi, yekkupi, malheureusement, yekkupi. Ma yezmer ad d-iɛiwed, aql-aɣ dakini, ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini. Voilà, voilà, acu icba-d Rebbi, ass-akini, c'est sûr tella la concurrence quelque part, s anda tettwalim tilivizyu nniḍen, neɣ balak truḥem ad tmanifestim i Lezzayer, neɣ ad tmanifestim i Fransa, ur ẓriɣ ara. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka i tedwilt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ma nezmer, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, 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 ar tufat.